Suur osa inimestest minu arust ei ole mitte ainult palves, vaid ka üldse erinevas tekstis väga palju sõnalised. Aga õnneks Jeesus õpetas meid, et pole vaja liiga palju jutustada, kui sa palvetad. Ja ma olen ka mõelnud selle peale, et inimesed väga sageli tahavad paluda hästi konkreetseid asju. Aga siis on kaks kristlast, kes paluvad vastupidiseid asju. Ja ma arvan, Jumalal on väga raske mõlemad korraga aidata ja siis ta vist ei aita kumbagi. Ja seetõttu ma olen mõelnud, et see meie isa palve on selles mõttes parim palve, kus sa palud Jumala tahet. Ja kui sa mõtled, et kogu uus ja vana testament ikkagi tahab näidata seda, et Jumal on hea, ja kui Jumal on hea, siis see tahe on ka hea. Ja seetõttu ma arvan, et see on parim palve neile, kes ei taha liiga palju jutustada, kes ei taha paluda liiga konkreetseid asju, vaid usaldavad oma elu Jumala kätte.